Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotevio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo bilang sarong programa. Serbisyo asin Riparo, ang programang pagtataon ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo asin Riparo, serbisyong totoo asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin Riparo. Digdisa na sa BicolNet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's rock. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa BicolNet TV.
Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. At least may talento. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya nin Albay, Bulkang Mayon, syudad nin Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo. Luzon, Visayas, Mindanao World, good morning. Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Kunyang pong aldaw nin Webes na. Webes, petsa 24 na po kita ngunyan kang bulan na Agosto, taon 2023. Sabayan po nindon sa indong lingkod. Sarong oras may kabanga kita. Mag-urerestoryahan naman lamang kan mga pangyayari po sa satuyang kapalibutan. Siyempre, sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Daman po sa may mga kompleanyo ngunyan, August 24, maligayang happy birthday. Yan, happy na birthday pa. Sa may mga okasyon man tabi, ano man pong klaseng okasyon iyan, dahil nindo paglingawanan sa kuyang perming tugon ha. Apwera tabi kang paghulbot oral daw. Obligasyon tapo yan. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri, wara man po kibang maingat kaan kudi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikitumamay sa pamilya Kope. Na maaram na si Manoy B. Yung last night na atyan ni Dr. Silverio Kope. Yan dyan sa St. John o kaya St. John Paris. Dyan po nakaburol si Manoy B. Yung Kope. Daman man po sa may mga kamatian, parahay na tabi ka mo. Sige po mga tugang, check-in po muna ang sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ini, ang sa indong servidor asin taga-reparo. Live na live mga tugang sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan, kami po sa rabay na minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan anuman po ang sa indo mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, saka enjoy! Yan, happy lang and enjoy taan sa tuyang buhay.
Siyempre, salamat Lord. Thank you Lord. Sa panibago na naman na buhay na itinao mo po sa lambang saro sa samuya ko niyan. Bala ka na tabi Lord ha. Igiyan mo po kami sa samuyang mga aktibidades, mga gigibuhon mo niyan aldaw. Thank you Lord. Good morning kay Sir Ryan Llanaresas. Diyan po yan sa RTC 5 Regional Training Center kang Philippine National Police. Diyan po yan sa Camp General Simeonola. Good morning po sa Indo. Sa mga tropa niya to dyan, good morning. Sa mga viewers pala niya to, good morning. Paki-like and share na lang po kan sa tuyang programa para mahiling man po kang iba, no? Sige, pa-shoutout na tabi sa mga viewers niya to, lalong-lalo na sa mga silent viewers. Morning po sa Indo. Sige, Webes na tabi ngunyan si Ryan. 24 na saron simana na sana tapos na ang Agosto. Next week tabi si Ryan talagang busy na ang gabos. Puon Lunes. Long weekend palan ngunya na di. Sa aga gari holiday dyan sa NCR. Supiba Supiba mapo na Supiba World Cup. Pinda sana sa tuya gari dai man kita. Daman man sana long weekend. Puon sa aga Sundo Lunes. Di pag Lunes bagatabi mga tugang puon na po yan kang pagfile kan mga sertipiko di kandidatura kang mga makarandidato sa barangay and SK election. Puon po yan sa Lunes. Pag Martes tabi si Ryan, yan, official na pong pagbukas kang kralasihan. Sabi kang Department of Education, sabi baga kan sa tuyang sekretary kang Department of Education, maski ngaya may problema pa sa classroom, dahil makakapugol ka ini ha. Talagang go na ang burukasan kang klase sa Martes. Kaya sa mga magurang, talaga ha, ngunyan pa sana, grabe na. Grabe ang gasto. Talagang kung mahiling mo po sa mga tindahan, sa mga bakalan, kay mga school supply, talagang blockbuster ang tawad eh. Apuira tabi yan kang su mga pakudakan. Su mga pakudakan tabi si Ryan. Pigdadagsa man ngunyan kang mga makarandidato tama pakudak. Mapakudak si Ryan apod kayan idudukot duman sa indang COC. Kaya sa mga pakudakan pigdadagsa man ngunyan kan mga makarandidato. Birisiw na ngunyan pati sa panotaryuhan. Kaya bising-bising ngunyan. Huni patabi si Ryan ha. Pag urulayan tayo ni Atyanta, nagkakawara na ngunyan so 50 centavos man tuloy. 50 peso bill. So 50 peso bill. Bihira ka nang makakuha ngunyan dyan sa luwas. Sa kaso Asanggatos. Ay nahiling mo na ayan tatinarago na so 50 so Asanggatos tabi si Ryan. Kaya pag mabakal ka sa tindahan, wala na kaya 50. Kahutod atabi si Ryan, pigpasiguro na kandarakulang politiko ta iyo ang iwawagas pag-abot sa barangay and SK eleksyon. Pati sa mga bangko tabi si Ryan, wala na databi sindaki 50 peso bill. Dahil na pati dama imprint ang Bangko Sentral ng Pilipinas. Nahiling mo na yan. So, mga 50 peso bill, tabi si Ryan, nakatago na. Maluwas iyan sa Oktubre pa. So, ang ibig sabihin, 50 peso bill,
Dahil maluwas ngunya na bulan kang Septyembre. Maluwas iyan, election day. Ibig sabihin, kulang ang 50 peso bill, ngunya na bulan kang September. O ta nakatago bagatabi si Ryan, ang kwarta bagata, nag-iikot man sa na yan, ikot ng ikot pag nakaabot sa kamot mo, ibabakal mo. O nawara sa nagaribagan luminayog sa natabi si Ryan, di ba? O dapat ang kwarta baga nag-iikot-ikot man sa naya. O paano ngayon umikot na huto? Natatago na kan mga politiko. Iluluwas iyan sa Oktubre pa, sa eleksyon. Kaya nakatago na poon pa nga ni ngunyan. Day, nagpoon pa ini kang kabangaan kang Agosto. Kasi umapot katabi si Ryan dyan sa mga bangko. Wala na dasin daki 50 peso bill. Maski nga ni asang gatos dahi na. Bihira pa, maski 500. Inaiko po. Sa Oktubre, maruluwas na yan sa election day. Before election day, maruluwas na ang pirak na yan. Kaya pagka-eleksyon, ruluwasan na tabi mga tugang sumanga pirak. Pero ang Commission on Election tabi si Ryan, sabi mapatupad da tabi nin money ban, apwera kang gun ban, liquor ban, igwa pa ki money ban. Matabod ka daw kaya ni si Ryan. Dodono ngayon nindo. So dodono ngayon. Ano ngayang moromani ba na yan? Pondodo ngayon ka mo dyan. Manindo ang kaya. Taon-taon pag-irestoryahan tatabi mga tugang yan. Ano pan sa toyang riparo niya na Webes? So nagadan pala dyan na person under police custody dyan po sa Legazpi City Police Station. Dahil pigahali kang COP na padagos po ang sa indang investigasyon kung nagkaigwa ki foul play. So nagadan dyan bagang priso kasudma. Kasudma ba yan? Sinundan kasudma. Padagos po ang investigasyon. Sabi, nag-suicide. Pero dahil pigahali ang posibilidad na nagkaigwa ki foul play. Padagos po ang investigasyon kang Legazpi City Police Station. Buhay kong ininom. Dahil tayo natapos kasudma ang LGU Tagig. Mga tugang, nakatalaan na magdonar nin mga hayop. Dadagdagan pa rin doon sa hayop sa albay. Nakatalaan po ang LGU Tagig na mag-donar nin mga hayop. Diyan po sa Albay Park and Wildlife. Di po sa probinsya kang Albay. Problema kung aling Tagig mas matindi pa sa hayop digdi sa Albay. Dadagdagan pa rin doon sa hayop sa Albay. Ini tabian makamuro mundo adi. Sus ko. Nagbabaralik na naman su mga durugista. Nagbabaralik na naman su ayaw matulog ng gabi. Sarong elementary teacher tabi dyan sa Goa, Kamsur. Dakop tabi kang pulis. Arestado tabi kang pulis sa pagpabakal ni na pinagtutubudan na siya bo. Sus ko. Lakman ni Sir. Ingat tabi kita sa mga pigbabakalta. Ingat po kita sa mga pigbabakalta dyan sa kalsada, kung sain-sain. Uson bagangon yan sa mga, mga duman tabi sa Washington, tulo tabi katao ang nagadan dahil sa napo sa pag-inom kining pigapod na milkshake. Milkshake. Kontaminado yata so milkshake ki bakterya. Kaya na tigbak so tulo katawo tapos nagka-hospital pa so iba. Iringat po kita ha. Kita bagang mga Pilipino, mahilig kita sa mga street food. May mga palamig dyan, may mga muro milk tea yan.
Ingat po kita, no? Sige, Tabi. Sir June De La Rosa, good morning, Tabi. Maraynal daw. Ayan po sa to yung mga riparo ko niya na Webes. Yan po sa to yung pag-restoryahan ko niya na Webes. Adi. And siyempre to daraman tamanan magiging kamugtakan kang panahon. Kung kumusta, Tabi, so pigbabantayan kang pag-asa na LPA. Sige po, mga tugang 20 minutos. Lipas na po ang alas 6 nin morning Philippine Standard Time. Ang oras pong yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory. Yang MBY Dormitory, Tabi, madali po nindo yan mako along National Road sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Yan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap, Tabi, i-dorm, boarding house, available po ang MBY Dormitory. Hanapon lang nindo si Sir Bids Laudit. Siya po ang manager kang MBY Dormitory. Diyan sa Rawis, Legazpi City. Sige, Madam Maylin, ohayo gozaimasu. Ingat, Tabi, permi. And syempre, mga tugang, ang programang inidaraman po sa tuya kang B-Pro Lights and Sounds. B-Pro Lights and Sounds na makukuha man po dyan sa Siga Avenue, Purok 2, Tagas, Tabaco City. Kung kay puan po nindo ki pandiurag na sound system, kung may mga darakulang aktibidades po kamo dyan sa indong lugar, yaon dyan, i-recommendar ko po sa indo ang B-Pro Lights and Sounds. Ikuasinda ki LED wool, stage trusses and roofing, band equipment setup, igwa po ki generator, kaya no brownout, igwa pa ki po machine. Ano pang pighalat nindo? Bisitahon po nindoan sa indang Facebook account B-Pro Lights and Sounds. O kung daiman, apudan po nindoan sa indang CP number para magpabook sa 0907-093-3151. Yan po ang B-Pro Lights and Sounds. Pading Ambo, good morning. Sirigman, mga tugang, ang programang ini daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Nalbay, Mahiguson. Mahiguson na Vice Gobernador kang Albay. Sige, mga tugang, kasabay taman dyan si sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso, City Councilor Rener Burse, kang siyudad din Tabaco. Kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot, kang Malinaw Albay. Thank you. And dyan po sa Kapos Bilo Lotto Outlet na makukuha po dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw Albay. Dyan po kamo magtaya sa loto, bako sa weting. Ayan po ang sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Alas 6:23 na po ang satuyang Philippine Standard Time. Kuahon ta mo na, Tabi, ang linya kang pag-asa. Aramon tan magiging kamugtakan kan satuyang panahon. Pag-asa, maray na aga, Tabi, pag-asa. Pag-asa, Tabi, please come in. Magandang hapon. Narito ang weather update sa amin. Ano? Ano nangyari kayo ni? alato na tabako ini. Ay, manapahit mo man iyan, ay, si manay bako iyan. Igwa, sige. Tropical Depression Guring. Si Tropical Depression Guring. Yung sandali kuanta mo ng linya kang pag-asa. Ano nangyari, Kenny? Sige, paki-contact kiraray, Tabi, kang pag-asa. Ano nangyari, Kenny? Tasikisan ng taririk. Tropical Depression Guring. Ano nangyari? Sige, tala-talaton tatabi, ha? Di, tropical depression na palaan. Lingaw niya pati ang kagat.
Sige ha. Ang tawag Garing nga malinigon ka ngunya. hinahalin niya ang Pertihonon mapreskohon tabi sa pagmati pag-arog kay niyang paita. kurang na pagbuo. Preskohon tabi Sir John. Pertihonon ng pagmati pag-arog kay ni. Aldaw, may antaman ang Kariminahiwason ang paghangos ko. nakupo. Sasanganin baliting halang Mina preskohonon ang sa tuyang pagmati. magkapit Sige, yaon ang pag-asa. naling Sige, tabi pag-asa. Magandang umaga, ako po si Benison Estareja. Naging isang ganap na bagyo na po ang ating minomonitor na low pressure area sa silangan ng Cagayan at binigyan na ito ng pag-asa ng pangalan na Goring. So ito po yung bagyo natin na pampito for this year 2023 at unang bagyo for the month of August. Huli pong namataan si Tropical Depression Goring sa layong 405 kilometers silangan ng Calayan, Cagayan at taglayang hangin na 55 kilometers per hour malapit dun sa kanyang sentro at may pagbugso hanggang 70 kilometers per hour. Mabagal po ang pagkilos nitong si Bagyong Goring west-northwest. Samantala, isang bagyo rin po ang ating namataan sa malayong parte ng ating kalupaan na sa more than 2,900 kilometers silangan ng Northern Luzon. Wala pong direct effect sa ating bansa at wala namang inaasahang pagpasok sa ating area of responsibility. Base po sa pinakahuling track ng pag-asa, kung mapapansin po nila, magiging kakaiba ang pagkilos nitong si Bagyong Goring dahil magkakaroon tayo ng tinatawag na pag-ikot or looping track sa susunod na 5 araw. So ibig sabihin po, for the next 12 hours, kikilos pahilaga itong si Bagyong Goring. Then simula po bukas hanggang sa Lunes or over the long weekend, ay kikilos patimog in general itong si Bagyong Goring at inaasang lalakas pa po into a tropical storm by tomorrow at typhoon category naman po pagsapit ng Lunes. From Monday to Tuesday naman, inaasang kikilos na paakyat, mananatili as a typhoon or malakas na bagyo at maaaring kumilos pa ng 2 pang araw sa loob ng ating area of responsibility, moving west-northwest hanggang sa makalabas ng ating PAR pagsapit po ng late Wednesday or Thursday. So ibig sabihin po, nasa 1 linggo pang mananatili sa loob ng ating PAR itong si Bagyong Goring at bukod sa epekto nito sa may Cagayan Valley, ay mag-ganas din po ito ng habagat or southwest monsoon over many areas of the country. So patuloy po nating imomonitor dahil possible pa rin namang magbago yung pagkilos o yung track nitong si Bagyong Goring. Base po sa ating wind forecast naman po, yung radius niya sa ngayon maliit pa lamang, nasa 130 kilometers po yung lawak nito o yung radius simula po dun sa center hanggang sa dulo, pero inaasang lalawak pa ito habang lumalakas into a typhoon. Ano nga bang inaasahan natin ng mga pag-ulan? Heavy rainfall po or malakas na mga pag-ulan ng mararanasan doon sa mga areas ng Cagayan Valley kung kikilos papalapit itong si Bagyong Goring yung sentro niya doon sa may area po ng Cagayan Valley. Habang less likely naman na magkakaroon ng mga heavy rainfall due to Goring sa malaking bahagi po ng ating bansa. Samantala, yung southwest monsoon na habagat, unti-unting palalakasin ni Bagyong Goring simula po sa Sunday or sa Monday. So, ibig sabihin po, malaking bahagi ng Central Luzon, Calabarzon, Metro Manila, and the Western Visayas as well as Mimaropa, magkakaroon po ng pamisa-misa malakas na mga ulan simula po sa Sunday hanggang sa kalagitnaan pa po ng susunod na linggo. So, apektado ang long weekend plus yung mga unang araw po ng pasukan ng ating mga estudyante. Samantala, pagdating naman sa mga severe winds, possible po tayo na magtaas ng tropical cyclone wind signal number 1, mari po ngayon or bukas sa areas po ng Northern Luzon kabilang ng Cagayan Valley and Cordillera Region. Habang sa mga susunod na araw, kung mapapansin po nila yung ating official track, dahil kikilos ito pababa, posible rin magtaas tayo ng tropical cyclone wind signal over many areas pa ng Central Luzon, dito rin po sa may Ilocos Region, Calabarzon, and even the northern portion of Bicol Region. So lagi po magantabay sa ipapalabas na updates ng pag-asa. Samantala, yung possible enhancement naman ng habagat nitong si Bagyong Goring ay inaasa magdadalin po ng mga pagbugso ng hangin doon sa mga lugar na malayo doon sa bagyo. Kabilang na dyan ang portions of Southern Luzon, itong Calabarzon, Mimaropa, and dito rin po sa may Bicol Region, as well as Visayas and Caraga Region. Magkakaroon po tayo ng mga possible gusty conditions early next week. So mag-ingat din po sa mga bukod doon sa mga pag-uulan, possible din po yung malakas na hangin. Para naman sa ating gale warning, wala pa naman tayong gale warning po sa ngayon.
But for today, asahan po yung slight to moderate seas o yung hanggang 2 metrong mga pag-alon in many areas dito sa may silangan ng ating bansa at maging dito rin po sa may West Philippine Sea. Then by tomorrow, inaasahan pa rin po yung ating maalon na karagatan over those areas sa may extreme northern Luzon. Then medyo maalon na rin po dito pa rin sa may area po ng Philippine Sea and West Philippine Sea. Habang hindi rin natin inaalis yung possibility na magkaroon tayo ng gale warning sa susunod na linggo habang pinapalakas itong si Bagyong Goring ang habagat or southwest monsoon, particularly dito sa may parting Zambales, Bataan, sa may coastal areas po ng Calabarzon, Bicol Region, maging dito sa Mimaropa and Western Visayas. So ibig sabihin po, pag meron tayong gale warning, possible ang sea travel suspensions, lalo na sa maliliit na sasakyang pandagat. And please take note po na kapag meron tayong tropical cyclone wind signal, dito po sa may areas ng northern Luzon and eastern seaboards of Luzon, possible po tayo na mag-suspend din ng mga sea travels even dun sa malalaking sasakyang pandagat. Inuulit natin in terms of track nitong si Bagyong Goring, after northwestward movement in the next 12 hours, kikilos po patimog in general itong si Bagyong Goring dito sa may silangan po ng Cagayan Valley hanggang sa makarating po dito sa may silangan ng Northern Aurora and possible na lumakas pa ito bilang isang typhoon habang nasa may karagatan pa. Over the next 5 days po yan at pagkatapos po ng Lunes, pagsapit po ng Martes, ay kikilos na ito paakyat at patungo pa rin dito sa may silangan po ng Cagayan Valley at maaring magkilos west-northwest patungo dito sa may extreme northern Luzon. So hindi rin natin inaalis yung possibility na magla-landfall ito over Batanes or Babuyan Group of Islands pagsapit ng Wednesday hanggang sa makalabas ng Philippine Area of Responsibility pagsapit ng Thursday. And then possible pa rin po itong magbago base sa ating analysis. Possible na lumakas pa itong si Bagyong Goring knowing po na ito'y nasa may karagatan pa into a tropical storm mamayang gabi or bukas ng madaling araw. And then habang nasa may karagatan, posibleng lumakas pa ito over the weekend as a severe tropical storm and by Monday as a typhoon. So hindi pa rin natin i-rule out na maging super typhoon ito. But for now, we're seeing around 150 to 160 kilometers per hour na maximum sustained winds. Bukod dito kay Bagyong Goring, babantayan po natin ang epekto ng habagat or southwest monsoon hanggang sa susunod na linggo. Knowing po na malapit itong si Goring sa ating kalupaan, magpapalakas ito ng habagat at magdadala ng mga pag-ulan and gusty conditions over many areas of Luzon, Visayas, and even northern portion of Mindanao. So ngayong araw po, asahan ng mga pag-ulan dito sa Mimaropa, gayon din po sa Bicol Region, epekto po yan ng habagat. So hindi naman ito direct effect nitong si Bagyong Goring. Meron tayong mga chance ng light to moderate with at times heavy rains. So mag-ingat sa mga posibleng pagbaha or pagguho ng lupa. Dito naman sa may northern Luzon, particularly sa may Cagayan Valley and Cordillera Region, asahan yung trough o yung buntot nitong si Bagyong Goring. Magdadala rin po ng maulap na kalangitan na sasamahan ng minsang malalakas din po ng mga pag-ulan. So mag-ingat din sa mga pagbaha or landslides. Whereas for Ilocos Region, malaking bahagi ng Central Luzon, Metro Manila and Calabarzon, bahagyang maulap at minsang maulap ang kalangitan. Umaga pa lamang in many areas of Bataan, Metro Manila, Pampanga, Southern Zambales, and sa may Ilocos provinces. Then mataas din po ang chance ng mga localized thunderstorms simula tanghali pa lamang hanggang sa gabi na hindi naman po tuloy-tuloy. Sa ating mga kababayan over Visayas, maulap na kalangitan sa halos buong Visayas po ang mararanasan ngayong araw. Mataas ang chance ng mga pag-ulan ngayong umaga pa lamang sa may Panay Island, Northern Negros, Northern Cebu at sa may Samar provinces and Biliran. Then pagsapit po ng hapon hanggang sa gabi, mataas din ang chance ng mga localized na mga thunderstorms sa natitira pang bahagi ng Visayas. And for Mindanao, pinaka-apektado ng habagat pa rin or southwest monsoon ang Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao and Bangsamoro Region. Again, hindi po ito dahil kay Bagyong Goring. So asahan natin yung mga light to moderate with at times heavy rain simula po sa tanghali hanggang sa gabi. Whereas dito naman sa Soc-Sargen, Davao Region and Caraga Region, maulap na kalangitan ng iiral ngayong umaga pa lamang, then mataas ang tsansa ng mga localized thunderstorms o mga pulu-pulong ulan pagsapit ng hapon at gabi. For Metro Manila, for the next 3 days, asahan natin ang generally makulimlim na panahon. So simula po bukas ng hapon kung saan magsisimula po ang FIBA World Cup dito sa may Bulacan, asahan po natin na makulimlim na panahon sa hapon. Then pagsapit ng Sabado at Linggo, asahan po natin na makulimlim pa na panahon na sasamahan ng kalat-kalat na mga pag-ulan at mga thunderstorms, dulot po ng habagat na siyang unti-unti pinalalakas nitong si Bagyong Goring. Sa ating mga kababayan at mamamasyal po sa Baguio City, magdala rin po ng mga payong at kapote
dahil asahan din ang maulang panahon sa long weekend. Asahan din ang mga light to moderate with a time-saving rains na maaaring magdulot ng mga pagguho ng lupa sa May Cordillera region. Sa ating mga kababayan dito sa May Bicol region, asahan yung epekto ng southwest monsoon and worst case scenario over Camarines Provinces and Catanduanes. Lumapit itong si Bagyong Goring at magtaas tayo ng tropical cyclone wind signal doon, makakaranas ng mga pagbugso ng hangin at mas malalakas pa na mga pag-ulan. Sa atong mga kaigsuonan din na over Metro Cebu, over the next 2 days, bahagyang bababa yung tsansa ng mga pag-ulan natin, so magkakaroon naman ng pagsilip ang araw, bukas at sa Sabado, then sa Sunday, asahan po ang epekto ng habagat at sasamahan niya ng mga light to moderate with the time-saving rains na hindi naman tuloy-tuloy. At panghuli sa atong mga kaigsuonan din ha, for Metro Davao, asahan ang generally fair weather conditions sa umaga na sasamahan ng mga localized thunderstorms pagsapit po ng hapon at gabi at mainit sa tanghali hanggang 33 degrees Celsius. Sunrise natin is 5:43 in the morning at ang sunset ay 6:14 ng gabi. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Lagi po magantabay sa ating website bagongpag-asa.dosc.gov.ph para sa updates regarding kay Bagyong Goring. Ako muli si Benison Estareja, mag-ingat po tayo. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. O di, may bagyo kita. Nako, si Bagyong Goring. Kunyan lang ako nakahiling ki bagyo na nagtataririk. So, forecast kang Pag-asa, suguring, mapababa, maikot, mataririk. Yaon pa ini dyan sa dagat. O kaya, posibleng kumusog pa bagada. Posibleng kumusog pa. O sa aga ka ini, pababa ini. Kaya posibleng hahagipon din so dyan sa probinsya kang Catanduanes. Medyo marani-rani dyan sa may parteng Kamsur. Pero nasa dagat pa ini. Yugon mo yan. Piraso radius niya. Nasa 130 pero makusog ini as a typhoon category. The next week pa palan ini maluwas sa Philippine Area of Responsibility. Nako. So pagpuon kang klase, next week tabi mga tugang sa sabaton kita ki bagyo. Nako. Sigurado may mga paguran-uran yan. O di ngunyan, ang namamatian po digdi sa Bicol region, dahil pa man su epekto kang bagyo. Kundi su habagat. Yugon mo tabi ang dyan po. Ang sweet ko, good morning. Pabati da tabi kami digdi sa Bombon, nagkakapi-kapi sa luwas. Maray pa si Jampol kapakapi-kapi na sana. Sige, yan po ang sa tuyang magiging kamugtakan kang panahon. Iringat po kita. May bagyo po kitang siguring. Siguring iyo po ang pampitong bagyo ngunya na taon. And primerong bagyo ngunya na bulan kang Agosto. Yan. Sige tabi mga tugang ta alas 6:39 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Dahil po tabi magharali ta mabalik pa po ang programa makalipas lang po ining mga importanteng pagiromdom. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of
news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. At least may talento. Mga tugang, balik na po kita digdi sa programa alas 6:41 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, ang oras pong yan. Atod sa tuya kang MBY Dormitory, na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po, sinda. Napon lang nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Siring man, ang oras pong yan. Atod man sa tuya kang Bipro Lights and Sounds, na makukuha po dyan sa Siga Avenue, Purok 2, Tagas, Tabaco City. Bisitaon po nindoan sa indang Facebook account Bipro Lights and Sounds. O kunda yapudan po nindoan sa indang CP number sa 0907-093-3151. Bipro Lights and Sounds. Kasabay taman dyan si Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw, kang probinsya ni Albay. Kay City Councilor Riner Bursi Cantabaco. And Municipal Councilor Irene Morales Pahot, kang Malinaw Albay. Sige, balik na po kita digdi sa programa Serbisyo Asin Reparo. Kunyang pong Webes na, kahit sa 24 kita kang Agosto taon 2023. Ako mapogirarayan sa indong servidor asin taga Reparo. Manny Moxea po, si Mr. Hulbutana. Sundo tabi kita alas 7:30, Sa mga viewers niya to, mga parantabay, paki-share na lang kan sa tuyang programa para mahiling man po kang iba. Sige, doro diretso na tabi kita. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi, 42 minutos na. Lipas tabi ang alas 6 nin morning. Kay Manay Helen Formosa, dyan sa Baguio City, good morning tabi sa Indo, sa imong pamilya, sa imong mga chikiting. Sabi naman sa forecast, sa Baguio, alam na. Perming mauran dyan sa Baguio. Baka, aram talaga kayan dyan. Maraidig di sa Bicol, ngunyan sa na nagkaigwa ki mga pag-uran-uran. Kan mga nakaaging simana, nako, nagtaragas na nagbaratak na daga sa kabasan. Pati sutig tatanom kong kamuti, imbis na magbunga na, uto nagkaralapa. O paano kayo nitabi, Madam Helen Formosa? Dahil kita kayo ni laga ni kamuti. Di ba, lugod kita dyan sa Bagyo. Takul dyan ang kamuti sa Bagyo. Sige, maray na aga tabi sa Indo. Mag-ready na sukambal. So, sininang MG tapos si Mary Jane, saka si Mary Jane ang saro. Basta kambal, o si kambal na Rihino. So sa rodo man, ma-intermission number ito sa kuya. Ito ang taga-intermission number ko. Bago ako magpatara-tara sa tribuna, Madam Helen Formosa, may intermission number mo na si Marilyn. Ang Mary Jane, si MJ, si Ninang. May intermission mo na si Marilyn, si Kambal.
bago ako magpatarat. At hindi ka gaya. Une, sabi kang Commission on Election, mapatupad mandata. Sige na sana ngayang turupan. Sige na sana ngayang turupan. Ano daw ngayon kung mapatupad man kita? Sabi kang Comelec. Sabi kang Comelec, tabi, Madam Helen Formosa. Ang apelyido mo iba. Formosa na. Oning, sabi kang Comelec, mapatupad man daw ngayon kita. Karug naman sa duli. Di, mapatupad na tabi ang Commission on Election in money ban. Ano ngayon yung money ban? Apira kang supigapod na gun ban, ang gun ban bagama po na August 28, sundo sa Nobyembre, so gun ban bako, tama eleksyon na. Apira ngayon kang gun ban, liquor ban, mapautob man niya ki money ban, ngunyan tabing barangay SK eleksyon ang Commission on Election. Sabi, mga tugang ni Chairman George Edwin Garcia na ipagbabawal databi ang pagdaranin cash na maabot databi sa 500,000 pataas. Dahil gani kami pirak digdio, ay pare na. Yugo-yugon mo tabi, Madam Helen. 500,000 pataas, bawal ka magdara kipirak. Sang gatos gani, nadidipisilan kita. 500,000 pa. Ini databi ang hakbang upang maiwasan ang talamak na vote buying. Pangyayari sa Mapako. Ini databi ang pigihiling na pwedeng gibuhon solusyon duman sa talamak na pigaapod tang vote buying sa panahon kang eleksyon. Baka joke. Kaya bawal tabi kamo magdara ki pirak. Maray kay ni pajikas na sana. Kung halimbawa may dara kang 500,000 pesos pataas na cash, pag na-checkpoint ka, di may kaso ka. Ngata ngaya may dara ka kiarong ka na pirak, kadakol. Garing ngaya iyan nga so pampabakal mo ngaya kibuto. Pero an madara kang pirak na arong kan tabi, Madam Helen, Jampol, sumanga darakula man sa ng politiko. Takong sumanga mga kandidato sa barangay, dahil nga nikiisap na, dahil nga nikiisap na sa mga kandidato, bata ka mahal na kang bugas ngunya. Digdi sa probinsya, digdi sa tuya sa Albay, dili niya. Sa iban dyan ang mapirak na mga madaralaga na mga kandidato. Ang problema o garing digdi sa tuya, tatig papakiraman kan mga darakulang politiko, iyan ang darako po din daw. Commission on Election, o yan ang mga darakulang politiko. Hilingan ko niyan tabi, Madam Helen. Sir Jampol Rinyon, magdyan ka sa mga bangko, may barkada akong taga-bangko. Sabi sa kuya, ito sasabi, pasahon ko. Sabi sa kuya kang taga-bangko, ngaya sir, tatigapot ko kung igwa pa sindaki pudkaan 50 peso bill. Sabi digdi, pasensya na tabi, sir.
Dahil na databi nagpapaluwas ki 50 peso bill ang Bangko Sentral ng Pilipinas. Oh. Kaya wala na kaming inventory kaya. Naubos o mga 50 peso na so 50 peso bill tabi mamilin. Nahilig mo na ini o. Aldaw na makaturog ka pa sana. Iman si Madam Helena Formosa. Kaaga-aga makaturog. Naaki ini o. Wala na databi. O kaya pag magdyan ka sa bangko ngunyan, kasimpre ang mabintang ngunyan dyan sa bangko, 50 peso bill. Taday na ngunyan kiabainting igpapanao sa barangay, sa eleksyon, pinaka-minimum ngunyan 50 pesos na. Uba kadua pang 50 pesos iyan. Oh, nagkakaurubusada sa mga 50 peso bill sa mga bangko, maging sa mga tindahan, sa gasolinahan. Kaya sa mga 50 peso bill, matatago sindaki mga more or less 2 bulan. Oh, ngunyan tinago na sinipti na so 50, maluwas po iyan sa Oktubre pa. During o kaya disperas kang barangay NSK election. Maibabakal naman iyan during election. Magagasto. O di ba ang kwarta tatabi, Madam Ellen Formosa, dapat nag-iikot sana? O paano ka ini? Nagkakaubusan ngunyan maski sa mga tindahan dahil nakipang-uli na 50 pesos. Pangyari sa mapako. O kaya sa mga makarandidato tabi, kung dahil pa ka mo nakapabariya, kaya 50 pesos, problema nindo iyan. Iyon na baga ang kalakaran, iyon na ang naging apod kay ni, nakagawian na sa Pilipinas, pag may eleksyon, igwa kipaipit. Pero ingat man po giraray kamuta. Siyempre, igwa po kang ki mga regulasyones ang komisyon ng eleksyon. Pag nakuhaan ka mo ki ebidensya, kung halimbawa gumana man ka mo, pwede ka mong sipaon dyan sa pwesto nindo. Pero yun na nga ni supig sasabing, may proseso. May proseso. Pero ingat man po giraray ka mo. Tabata sa ibang barangay, hiririton. Iririton. So mga darakulang politiko, may kanya-kanyang manok na dapat ko daibad ang pagpakiaraman kan mga politiko, ali sa munisipyo, pasiring sa taas, dahil nindo pagpakiaraman ang eleksyon kang barangay. Pabayaan man nindo muna sa barangay. Pati suis kitig pakiararamana. Hilingan na po nindo. Kaya ano na nangyayari sa tuya? Pag pinakiaraman kan darakulang politiko ang barangay eleksyon, pati SK, puros kamo chiwawa kan darakulang politiko. Kung saing kamo tuon, gari kamo su kabayo o kaya karabaw na igwabaga ki tuhog sa dungo. Pag ginuyod ka sa wala, kang amo mong politiko, tayo ang tuminabang sa imo kang eleksyon, pawala ka. Pag ginuyod ka naman patutuo kang politikong amo mo, na iyong tuminabang kang eleksyon sa imo, patutuo ka. Makahira ka iniso, nagkadaraog kang 2022 eleksyon, national election, and local election. Ano tabi? Gwapa ka mo ki mga kapitan mo niya. So iba, mga wais man sa mga barangay officials, tanadaog na ngayon si Busta, mabalyo na ngayon kita duman sa presenting administration. So presenting niya na leader, duman niya kita. Nahilig na nindon mga prinsipyo kan mga tawong araw kaya.
Iyan tabi mga tugang sa mga daing prinsipyong mga politiko, mga barangay officials. Mili na daog sa indang amo, binayaan na sa indang amo, huto na, buminalyo na duman. Iyan sa mga pigaapudtang kung sain ang sulog duman sinda. Mga daing mga prinsipyong tao. Kaya tubudan pa man daw nindo iyan. Tubudan pa daw nindo iyan na dati aram nindo na ang suporta kaan duman sa ibong. Tapos ngunyan, buminalyo duman sa ibong ta. Iyo na ang amo ngunya. Pero sabi kang barkada ko, sa politika ngayon, dahil ngayon kipermanenting kaiwal, dahil kipermanenting kaapil. Pero, so prinsipyo po nindo ang nakataya dyan. So pagkatawa po nindo, kung kamo baling-baling, taang pag-iisip man nindo, so personal interest man nindo, nako, pundo na kamo dyan. Lang supog kamo. Ili nga po nindo sa mga nagkadaraog na politiko kang national and local election. Sir Neil Borromeo, good morning dyan sa mga taga San Vicente. Ilang nga tabi, Sir Neil. Ang giniribong nyo, dahil na, tamili so amo ninda na nadaog, lubat na, dahil na siguro nagpapaapod, dahil na maisuporta sa inda, uto na, nanumpa na duman sa ibong. Sus ko. Malang supog baga, na ikakalaban ka kang nakaaging eleksyon, tapos ganyan, masuro-salo-so ka dyan. Ano ang sasabihon kan mga aram na ikadumang ka sa ibong, tapos suro-salo-so ka na dyan? Bakon makasupogon sa ibaw? Kasupogon baga, Sir Neil, halimbawa ako, suportadores ako kan dati duman ako, tapos nadaog kami. Ngunyan, masuluso ako duman sa nanggana. Tama, sumpa naman ako na, sa imo na ako. Iguyugon mo yan na pahit iya. Baka, iling nga tabi ni doon mga prinsipyo kaya. Dapat ang politiko naninindugan sa sadiri, bako sa amo ninda naninindugan ta. Anong serbisyo ang itataukan sa barangay nindo kung iyan tagasunod sa nakang amo ninda? Pag sinabing wala, tuo. Daing disposisyon sa sadiri. Tang pag-iisip niya sana, so sa iyang sadiri. Tapos iboboto nindong iyon magiging barangay officials nindo. Ano na sana? Kahirakan sa indong barangay pag-arog ka na nangyari. Ang kaipuan ta sa barangay, so may prinsipyo, so may sadiri. May sadiring prinsipyo na dai po pwedeng pakiaraman ki politiko, maski padarakulang politikoan. Baka, pero pag pinakiaraman na kang politiko, darakulang politiko, inda sana. Kung may pagprogreso o kaya may progreso lamang ang sa indong barangay. Hilingan na po nindo digdi sa albay. Hilingan na kita digdi sa albay. O nga ta, may mga apod kay ni, igwa lamang ki mga improvement ang sa indong barangay. Haraluyo na kamo taga-suporta ki mga politiko nga ta, may improvement kamong nangyari. Bako, dahil, hanggang sa naiyan sa tuga, mala. Mag-isip-isip po kita. Mag-isip-isip po kita. Tangon yan, sundara ko lang politiko, siyempre, kaya po ang ninda kitawo. Preparasyon na ninda naman ini sa maabot na eleksyon sa 2025. O tabata sa 2025, digdi sa probinsya kang Albay, matindi ang laban. Matindi tabi ang laban sa 2025 midterm election, digdi sa probinsya kang Albay. Kaya sundara ko lang politiko ngunyan pa sana nagkakaranap na. Nagkakaranap na. Tayo na ini, pasiguro na sinda sa 2025. Hiling nga tabi, si sayang, apod kayo ni, ano ang sa indang pigpipreparan? So sa diri ninda. Bago,
Bako man so para sa barangay, bako man so para sa banwa pa, sa syudad, kundi para sa saindang sadiri. Nahilig na nindo ya. Mga politiko, habo nindang mawara dyan sa sirkulasyon, habo nindang mawara sa posisyon, kaya ngunyan pa sana pasiguro na sinda. O kaya tama man ining gigibuhon kang komisyon ng eleksyon. Sabi ni Jomar, Abanador Hardin, watching from Masbate City. Akala ko magkakapitan katabi, idol. Baysa na, kung dahil kita maging kapitan, ma-major kita. Yo. O yan na rin kasabi ta. Ang pag-iisip sa napano kang ibang mga politiko, lalo na sudarakula, na maintain sinda. Yaon sa nasinda dyan sa posisyon. Maray na aga tabi sa mga taga Masbate City, palangga ko kamo gabos. Tama tabi, Joma? So mga taga dyan sa Masbate, palangga ko kamo. Yo, palangga ko kamo. Kaya sa maabot tabing eleksyon, mga taga Masbate City, palangga ko kamo. Tama tabi, Sir Jomar, yung tiga sabi kong palangga. Ano yung aniso palangga? Ano nga aniso palangga dyan sa Masbate City? Palangga ko kamo gabos. Mga taga Masbate City, palangga ko kamo gabos. Tama. Ano nga so palangga tabi? Sir Jomar, ano so ibig sabihin kang palangga? Palangga ba yun? Tama ba? Payaba? Iba man so payaba? Palangga ko kamo. Ano ito? I love you all. Ay, ka na naman ngaya kanday mo aram. Kaya, kumusta na sa natabi dyan sa The Island of No Return? Yan ang Masbate City. O nga ta ngaya pig-apod na The Island of No Return, yang Masbate City. Sige daw. Tama, idol, pag taga Masbate City, palangga. Pag sa Bicol, payaba. Yun, payaba ko kamo gabos. Palangga ko tabi kamo. Mga taga Masbate, mahal ko kayo lahat. Ay, pagyari sa mapa ko. Sige tabi sa mga taga Masbate, baka lamang makabalik ako dyan. Perang taon ako dahil naman nakapasyar dyan. Ang sabi, pag nagdyan ka sa Masbate City, yan so tigapod niya, The Island of No Return. Makadyan ka, pero pagbalik mo, dahi ka na makabalik. Makabalik ka man tabi, Sir Jomar, may kaiba ka na. Yan ang gusto ko na pag nagdyan ako, na ang pagbalik ko, bako na solo ako mabalik. May kaiba na ako. Ano tabi, pwede daw tabi kita dyan, Sir Jomar, maka-arog kaya na pigsasabing, para mapatunayan ko na ang Masbate City is the island of no return. Ibig sabihin, pag dahil ka na buminalik, dyan ka na forever sa Masbate. Pero kung bumalik ka man, makabalik ka man kung saan ka naghali, may kaiba ka na. Baloon ko daw iyan tabi. Sige. Alas 7:04 tabi ang sa toyang Philippine Standard Time. Dahil po kamo mag-arali. Mabalik pa po ang programa. Lipas lang po ining sa tuyang Orasio Imperata. Asid mga nagkakapira pagtabing pagirumdum. Ano? Importantihon po mga radji kita. Igwa po kitig raot na panahon naman. Napigbabantayan ng pag-asa. Sana bata ini ang bagyo na first time kining mailingon niya na nagtaririk dyan sa dagat. So latest track kag pag-asa ngunya na sa taas, pababa siya, tuminaririk nin 360 degree.
So truck, kaya mahaloy pa dyan sa may parting dagat, pero makusog pa inita, nasa dagat pa. Yeah? Maluwas da sa Philippine Area of Responsibility. Next week, mga Webes pa. Kaya medyo primerong simana kang ireskwelahan kay ni. Sigurado tabi na apod kaya, sigurado tabi na uuranon ang satuyang mga estudyante sa masunod na simana ade. Si Say daw ini. Hello? Hello Idol, si Arlene Jomar Tabini. Ay! Ay, kamusta tabi? Oras ka talaga. Oras ka talaga. Sa po, ano lamang, okay lang na kaya di man makadodos ko dyan sa mo. Ay man, mag-istorya naman kita. Hain ka ngunyan, Idol. O di ako ngunyan sa Masbate tabi Idol, nag-reparo muna ikan mga tatuyan related. Nahiling mo na. Yaong kapalan dyan si The Island of No Return. Yan. No, yan ko sa Yay, nakabalik ka pa man. Iyo. Pero may time ako na di nakabalik hindi, more than 14 years. Legal na no. Oo. Kumusta man dyan ngunyan na? Kaya ako dyan, gari dyan ako nakapagagom sa Sursugong, kaya gari dyan ako na nawaran ng buhay. Bulit-bulit na sa Masbate, mumurag talaga. Dyan sa Masbate, kumusta ang panahon ngunyan tabi si Jomar? Medyo kasubag yung agahon, medyo na makusog ang uran. Poon alas 2 hanggang alas 6 ng naga. Makusog ang uran. Ngunyan, alagad, medyo madalumduman sa tuyang kalangitan, pero may luwas naman gyaray na sabi nga ni haring na lapis, may buwan naman araw. Very good. Okay. So, then, kasubang nga ni, akala ko hindi makatagos dahil na nasira yung rampa ng barko. Sabi ko, naku, hindi makababa yung sasakyan. Hindi talaga makapag-ikot sa Masbate. natatanarot makusog ukol? Ano lang, parang bumigay daw yung hydraulic oil niya. Umutok yung hose, kaya biglang bumagsak yung rampa. Saan ka nag-aagi? Sa pilar? Pilar ka na nag-aagi? Sa pilar. Apo, Idol. Sa pilar sila. Di ayos yan. Aram mo, ang namimiss ko dyan sa Masbate City. So mga ano baga, fried pusit. Yan, matindi dyan. Kaso sa runganin, nag-request ako ng pusit. Sabi ko lamang, bad makadali lamang kay sutuyo baga. Maurag sutuyo kaya na pusit. Dikit mo lang na lanalanakan pritos. Ano pa man, rimatin na. Ipalayog sa kasiro sa kawali, maski dito yun sa nang lana, okay na yan. Yan, sabi na. Kaya daw sabi ko nga niya, pudan ko daw yung barkada sumaurag na yaon mo yan sa programa mo yan. Malamang, pag-urunan lamang niya. Sige. Kaya, kumusta ang sitwasyon dyan? Yan baga, Masbate. Ma-eleksyon na. Kumusta man dyan? Silinsyo didi, sabi Idol. Silinsyo, makuwarog dyan sa tuya. Makuwarog dyan sa tuya sa Albay in Sorsogon. Medyo paaramatan na ngunyan. Ang style pati bagakan mga ma-elektoral. Ngunyan, mapasikat sila. Pagtapos elektoral, wala na. Tama daw. Kaya daw magkamali. Iba man pala. Pag barangay pala dyan, medyo okay. Pero pag nag-eleksyon na sa national, tapos medyo may problema dyan. Pero ngunyan na sa barangay, okay. Pero bisan nga ni, maski nga ni barangay, medyo yaon manggiraray so pero ako araw kan sa mga national election niya nakasabay na mga lokal, ako manarog kay gaano masyado. Ayun. Pero sinta nagpipreparar naman tamapail ng baga kang COC sa Lunes. Gari aram tumapayil ka manggayod, ano na plano? Ready na so COC ko. Already na, very good talaga for kapitan, very good. Ikan dapat nasa araw kayan. Nakulang obhito na, bakulang sa barangay, pati sa public servants, na yaon so sa imong kalidad na talagang dapat gayaon dyan. Dapat medyo reparo talaga ang barangay. Dapat araw kayo ng barangay official. Nagkakaralbo na ako, tayo ako kinahiling na progreso. Sabi nga ni, walang pinag-iba yan. Sa kuya man niya ako na isaran. Dahil man improvement, puro sa nasinda. Paano man sa mga yaon dyan sa lawlawan na susuportahan sinda. Tapos gari dahil man sana, sa isip-isip ko, napanini, sa gari baga ang nangyayari ang serbisyo para lang sa pamilya o relative kayo. Iyo nga ni Ang arabo, nahiling ko. Kaso saro nga ni Idol. Kaso saro nga ni Idol, may nag-CI sa kuya,
regarding sa forfeit. Mm. Pigpa requirements ako, pigpa kompleto na ako. Ngayon, nag-aasa ako na ibig sabihin qualified na dahil man nag-follow up sa kuya na araw kaya may sistema na dahil lamang nga niya makalaog ka mo tarog kayo niyan sa indong sistema. Dahil abiso lamang. Ngunyan, Mm. oo, ngunyan, itong purpose man lamang niya ako alagan, makatabang man sa kuyang biyanan tayo man sa niya nag-alaga sa kuyang aki. Mhm. Na maski puro paano lamang may wala mang budget sa mga aki pag araw kayo mga reskwila. Aha. If ever lang. Mhm. Di ako man, tataro man ako, sabi ko, bad lamang makaugaman ako kaya naraw kaya. Mm. Pag-abot ng oras, dahil man lang nagsabi na day ka muna kalaog sa turpe. Dapat Tigpaasan ako. dapat may abiso Sabi ko, mag-gararay na dahil ka na-qualified. Oo. Yan. Sabi ko nga ni Man Idol, kaining mga leader kang purpose dyan, sa kuya na sa kuya sabi na istaran, China yan yan? sa lugar sabi, yan sa Kumadgad Castilla. Anyway, sa advice Castilla. lang sa inda, advice lang sa inda. Bako man kita so iuragan, taday kita Mhm, nakalaog. mhm, Advice sa inda na, pag may mga araw Pasabuto. kaya may mga pamilya na dahil qualify, nganya may trabaho man kamo, nganya may ano kamo, may Pasabuton isunod kung kamo, nga araw tatay kani. nakalaog. Pasabuton. Yes. Yan, nakulaw na bagay yan, Idol. Mhm. Bako yan sa bako sa paraburan, bako sa Tama. Galing na hihiling ko. So, dapat yan na forfeit sa fullest of the four. Kaya nga. Kasi yan ang dapat Iyo. na makareceive ang fullest of the four. Bako Mhm. sa may trabaho nga niya, ang saro, pero kinolify pa. Iyo. However, na may mga ganyan issue, talagang malaog dyan ang ibitan. Dahil yan transparency tama. sa barangay. Tama. Saro pa, Mm. dapat, so leader man kaya, nagre-repaso kan sa inda dapat, may iwasin ng BI monitoring. Mhm. If ever na may ganyan sitwasyon, ay manay dahil po kamo kayo ni makalaog, kamo po baga, may araw kayo ni, may sarong araw kayo ni. Na ako nga ni, may sarong kakilala na ang aki niya, abroad, ang aki man kay ton abroad, iyo nakareceive. Pero samantala, may abroad na, nakareceive pa. Yan. Beda. Mhm. Yan ang mga dapat talaga na, Mhm. dapat iaraman kan leader, bako man niya, o Tama. niya relatives ko ini, sa Mm. kuya na ini. Kaya sabi ko man nga ni, isa sa kuya man na sabi ko, ba isa na, pero dapat ipasabot na nga niya, kamo may trabaho ka mo Tama. nito, agong Mhm. si agong mo, tapos ika, tapos Mhm. nga niya si Lianan mo, iyo nga niya nagbabantay kay Aki nindo, Mhm. dahil ini makalaog niya, may trabaho ka mo, Aha. arog-arog kay ni. Ngunyan, nagdanas ako, pinaasa ako, sabi ko, sa diri ko, dahil mo pwedeng araw kayo, balikan niya ako. Sir, pasensya na ka mo ha, kaya dahil ka mo qualify talaga. Difficile talaga. Pasasabot. O naguhuna ka na, okay na, ito pala, dahil man pala, Yan. dahil ka mapigpasabot na, dahil ka nag-qualify. Ayan. Bata, nag-absent pa si Agom para mag-process lang kan sa indang ko yan, sa Aha. indang requirement. So, Oo niya, nag-asa man sa kuyang Agom na makalaog lamang, however, na para at least may mga ano lamang. Bako lang kita sa may trabaho, although mahirap kita, bako man kita totally na nagtrabaho, nagyaman na. ara mo, Sir Jomar, iyo yan ang nahiling kong problema ngunyan kan sa barangay. So communication. Yan na Yan. pagpapasabot sa mga arog ka iyan. Tanganing gabos tabi na kasabot. Kung iba, pag sa barangay baga, ara mo man ang sitwasyon kang pagkabuhay mo. O, ngunyan, nata nga yata mas dahil ako na-qualified, so lugod na maray subuhay sa kuya, na-qualified. Yan. Di ba? Totoo yan. Pero sa kuya, sa nahihiling ko sa muyang barangay, dahil problema ini. Ang problema kayo ni, to leader kaya na purpose, na dapat, tigpapasabot. Oo. Ayan. Bako, so, tigpa requirements na, tigpa kung ano-ano, dahil lamang kay-follow up na kamumanay, araw-araw kayo ni. Dapat, para maiwasan ng isyo, na mabudahan sindaki araw kaya na ang igibon nila para sa nasa kilala, barkada, para at least, maging magayon. Kasi, as a leader, doon malalaman ang katotohanan. Tama. Na hindi lang dapat na nagbibigay-bigay, dapat may dapat may sariling decision ka, how a leader. Oo, leader ako, pero hindi yun porkit may magagalit ka sa akin kasi andyan ako. Dapat may isang parang isa kang maging halimbawa na, uy, naging leader ito si nakukuha talaga kayo sa mga fullest of the four. Marunong mga niya mag-relay, mga understanding, di ba? No, so ara mo tabi sa Jomar, kung halimbawa, bago ko pasubmiton kan sa mga requirements, nag-agi na sa validation mo na ninda. Yun, kasi pag totoo, nag-submit ka na kay requirements, qualified ka na.
Di ba? Yan. Oo. Opo, tama ka kunya, tabi, idol. Oo. siyempre maisip ka, ay pinasubmit na ako kan mga requirements, ibig sabihin qualified na ako. So dapat dahil Yun. napigpasubmit kang mga requirements, itong sa mga daiman yes. qualified. Opo. Nag-import ka pa, dakul magastos ka duman. Yes po, Diba? opo, tama ka, idol. Opo. Kaya- Ang oras mo, kabaga, ang argan, siyempre, di ka man pwede maglakaw tabi, idol, na di ka makaon. Siyempre. Buda Oo. sa pamasahe pa. Yan, opo. Iya. Tama talaga. No, so dapat arog ka ng gigibo. Nahiling ko sa barangay, arog ka kulang sa impormasyon. Yan, opo. Kulang. Kaya nagkakaarog ka yan. And then, pag yaon na so benepisyo, siyempre nahiling kang iba na mas qualified sinda, na mas tios kami, nga taso arog ka ito, problema lugod yan. Yun. Yeah. Nangyayari lugod, nagaluwat bagalugod, sabi, idol. So, pag favoritism, Iyo. tapos para buran na araw kaya na tigahapon. Ay, pwede ang Tama arog yan, ka. idol. Oo, mga ano dapat, hindi dapat, kaso nga lang, nagngalas lang ako. Sa kuya, dahil problema yato na dahil ako nakalaot sa araw kaya, naintindihan ko man Tama. kung sakali man. Pero dapat, i-remind man ako para, however, nadayin na ako mag-asa. Tama. Diba? Iyo. Mas kisisi, halimbawa sa imo, idol, tig adon pa ka, tig pa-requirements ka kay qualified ka. Aha. Sinabi ko sa imo, qualified na po ka mo, mag-requirements po ka mo. Tapos, pagdating kang sabi nga na release kaya na for pay, ka-meeting, dahil man nangyari na ma-invite ka lamang duman na ikaw, madam, mag-attend ka mong meeting na okay ni, dapat kayo ay dahil na ma-qualify, dahil ganito, ito yung anyong dapat ganon. Diba? Gariman sa natabian, Sir John, sa nang ilusyon ka kibabayi, nagparagastos ka Yun. na, pinaasa ka, pag-abot ki panahon, pinagpalit ka lang sa mayama. Ay, kaya daw, gari experience mo yan, idol. Ba't hindi ka talaga, idol? Pwede ka mo talaga mag-ibanan ni Sir Idol Arieta. Maurag ka talaga. Mauragin talaga sa mga dali. Araw kayo mga dali. Tama ba ga, idol? Kaya kung dahil ka mag-follow up duman sa tigligawan mo, dahil mo tig-follow up, ito pala, tigpasa ka na, tayaw na sa iba. Tama talaga. Ayun. Matindi ka talaga. Kaya makulog sa Kaya daw. makulog sa BOTO. Yan. Matindi na sa buot. Matindi talaga. Ay, Para idol. talaga, idol. Salamat tabi kung tanahata patapuson ta mo na si Idol Jomar. Makonsilo pa yung araw ka ni may korka-istoryahan kita. Dalita pa palagon ta giraray si Sir Jomar. Palagon ta mas magayon na may korka-istoryahan kita. Pasensya na na po Iyo, tayo data. iyo. I-download ko kaya, idol. Iyo. Pero limited call. Idol, kung nagsasaing ka man na lugar, pag natatimingan mo nagpo-programa, kapag ka sana sa kuta, mag-istoryahan kita. Magayon kaya sumay korka-istoryahan ako permiyaw. O kung halimbawa Yan, sa aga ano naman, pa, idol? kung hain ka naman sa aga, di mag-istoryahan naman kita. Istoryahan lamang kita. Dahil problema, idol, Yeah. sa everyday man ako may load naiintindihan ko naman ng sitwasyon. Oo. Magayon Kung- magprograma, idol. Magayon magprograma, idol, pag may kaoron. Iyo. Pangit naman yung pakabasa mo, siyempre, yaon sa newscast. Ayun natin Pagkatapos ng isabit, newscast, boring. Buday boring ka na yaong ka sa katulad ng luwas. newscast. Yaong ka sa luwas Oo. na itataw mo ang ladawan kung kumusta sa biyahe mo diyan, kung pasain. Magayon kung kamugtakan kang panahon diyan. Di ba? At least bako sa naso yaong digdi. At least may update. At Tama. least may update kita maski por paano. Kaso, Dahil- mga noronuari niya, naman kita sa Dahil- Tanasinto. mag-ano ka na? Tayo ng buhay ta. Mag-reporter ka na sa Bicol Net TV Lugod. Mas maray lugod. I-recommendar Yan, taga sige kay daw. SM. I-recommendar taga Yan. kay SM. Tayaong ka permi ka man sa nasa luwas. Di, bako sa nasa programa ko, sa iba pang mga programa kang Bicol Net, pwede kang maglaog. Yan, at least kay Brad Kay- Tony Kim, makabigay sa kita ng informasyon. ang sunod sa ko Sige si daw, sige daw, idol. PM Tony. Tapos sunod Yan, si sige. Sir Ayi. Yan. Oo, Ba? sige daw, idol. Oo. Sige, tayo i-recommender At least ka kay SM. Ano? So, salamat tabi, Yan. idol, sa oras mo ha. Salamat sa oras mo. Ingat ka tabi dyan. mabalos tabi, asin mabuhay ka tabi, asin padagosan sa imong buhay publiko. Aha. Dahil magpapatao pa kay mga good information, hali dili sa luwas, si Jomar Harding tabi. Sige, salamat tabi, si Jomar. Manny Moxea sa programa Servisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Naling na nindo tabi ang PM. SM. May dugang na reporter na kita sa luwas. Si Sir Jomar. Sir Jomar Hardin.
Di yan ang magtataw sa tuya kay mga informasyon dyan sa luwas. Maski na kasi nakaabot ini tabi Idol Sir Ramon Bandula. Good morning tabi sa imo. Good morning po sa mga taga Matagbak kang syudad din Tabaco. Alam na. Sir Bandula manggiraray dyan sa Matagbak. Yan ang mga aram nindo ang pagpili ki leader dapat tigiling po nindo so kapasidad kaya. Dahil nindo yan basta-basta si sermon na Bandula. Dahil nindo yan basta-basta, mamabasta-basta dyan. May prinsipyo yan. Diba? May pagkaaram pag-abot sa pagmanihar kang barangay. Bako so pipiliun nindo so maorag makipaghampangan sa irinuma. Anong mangyari kang barangay nindo ka? Anong una nindo sa barangay? Tara, laba. Sige, mga tugang 20 minutos tabi, lipas ang alas 7 in morning. Ma-orasyon pirata muna kita, ha? Mabalik pa po kita kung igwa pang oras. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Yahoo!
Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas sige tabi, balik na po kita digdi sa programa alas 7:25. An sa tuyang Philippine Standard Time, oras pong yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinana. Lapon lang nindo si Sir Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Siringman, ang oras pong yan hatod man sa tuya kang B-Pro Lights and Sounds na makukuha po dyan sa Siga Avenue, Procdos, Tagas, Tabaco City. Bisitaon po nindo ang sa indang Facebook account, B-Pro Lights and Sounds. Siringman, daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Pongao, kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Burse, kan Tabaco, and kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang Malinaw. Kasabay taman dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet dyan po sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw, Albay. So balik po kita mga tugang sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako mapogirarian sa indong servidor asin taga Reparo. Manny Moxea po si Mr. Hulbutana tabi ini. Kunyan pong Webes, petsa 24 kita kang Agosto taon 2023. Doro-diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi, Sir Jomar, salamat sa pag-apod. Perming magkakasabay ta na si Sir Jomar sa programa ta. Kung hain siya, di oristorya lamang kita sa mga sitwasyon dyan sa lawas na pig-abot ni Sir Jomar. Thank you. Sige, welcome tabi digdi sa programa. At yan, last night na pala ni Manoy B yung kope, Sermon Bandola. Si Manoy B yung kope, naging board member ini sa probinsya kang Albayadi. Paaram na po siya, sa aga ilulubong na si Manoy B yung, kaya last night na at yan. Dyan sa Kabangan, ang lubong ni Manoy Biyong, sa aga. Dahil talang aram kung anong oras. August 25, ang lubong ni Manoy Biyong Kope. Silverio Kope. Sa aga, Biyernes. Base duman sa schedule kang pamilya. Baka lamang makapasyar kita at yan. Dyan sa Burol, dyan sa Saint Juan o Saint Jan The Baptist Parish Church, yaon dyan. Nakaburol si Manoy Biyong. Aloy mi na iyang padabaong kita kay ni Manoy Biyong. Imbis nga magbakal ka nga ki bulong, uni sa nangaya, herbal sa nangaya. Yun iso doktor na pag makulog ang halunan ko kaito, ang programa ko kaito, sign on, alas 5 nin maagahon, sige na akong ngalab-ngalab, sundo alas 7. Nagugulpi ang halunan ta, ngangalab-ngalab, minadyan ako kay Manoy Biyo. Ako makulog ang halunan ko, Manoy. Ano ngayon, nahulbot mo na? Param tabi Manoy Biyong salamat tonon tabi, pero ngunyan itong tinuro mo sa kuya na bulong sa halunan na isi-share ko man sa iba pag may mga makulog ang halunan. Epektibo talaga. Nanday ko malingawan kay Manoy Biyong nakupi. Ano yan ko, doktor ka o albularyo? Ako mo ngayon na day ka na magasto, day ka na mabakal kay antibiotics. Yan sunodon mo. Iyo man ang epektibo. Tadyan sa Kopi Hospital, si Manoy Biyong, iyo yan ang ama yun na nag-rubing dyan sa mga pasyente. Si Manoy Biyong. Habang nagro-rubing yan, nagdadangog na sa programa ko. Alas 5. Bago pa mag alas 5, matanaan si Manoy Biyong. Mamimiss mi katabi Manoy Biyong. Paaram tabi sa imo.
kay ngalo na si Manibi yung at yan baka makapasyar tabi kita dyan kay Manibi yung dyan sa last night po ni Dr. Silverio Cope, ang ama po ni Dr. Clyde. Si Dr. Clyde ang apod kay ni ang luminubos kay Manibi mabuo tunon man na doktor. Pero may ako pigdadagitan dahil ka magparainom. Maraot nga yan. Gusto mo ngayon bumalik na naman digis ako. Yeah, sige. Param tabi Manibi yung. Param. Salamat tabi sa pagpadaba mo sa kuya. Salamat tuno na maray. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 7:30 na. Mga togang digdita naman po muna para mentras natatapuso na sa tuyang programa. Kanyang pong Webes. 24 kang Agosto taon 2023. Sa pangaran po yan kang mga taga-suporta tadigi sa programa ang MBY Dormitory, ang B-Pro Lights and Sounds, Vice Governor Ate Glenda Ong Punggao, City Councilor Riner Burse, kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot, sa Kapos Bilo Lotto Outlet, thank you. Sa pangaran man po yan kan sa muyang Station Manager si Maestro Neil Adtuon. Nakasabay ta dyan sa luwas si Sir Jomar Hardin dyan sa The Island of No Return. Sa ngaran po kan mga parantabay niya to, paki-like and share na lang po kang programa para mahiling man po kang iba, no? Sige, paaram na po muna ang sa indong servidor asin taga-reparo. Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Saga naman kita magiribanan alas 6 sundo alas 7:30. Digdi po sa programa Serbisyo asin Reparo. Adios amigos! Domo, arigato. Iringat po kita, bye-bye. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Orasyo Intelektual laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami.
Nuestra Señora de Salvacion, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.